Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Очамчыра, Тҟәарчал, Кәтол, Гәдоуҭа азыҟаҵарақәа ирылахәу архәҭақәа дырҭааит вертолиотла. Бадра Гәынба Кәтол иҟазаара иалагӡаны ибеит, зеиҭашьақәыргылара иаҿу ақыҭа ахадара ахыбра, иара убас даҭааит ашкол. Курсктәи, Белгородтәи аобластқәа рҟынтәи ахәыҷқәа Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа иааит. Жьҭаарамза 13 рзы ҳреспубликаҿ иалагеит мҽхакы ҭбаала оператив-техникатә зыҟаҵарақәа. Уажәы ишәыдаагалоит аексклиузивтә кадрқәа. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия. Ар ркомандаҟаҵаҩ хада, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Очамчыра, Тҟәарчал, Кәтол, Гәдоуҭа азыҟаҵарақәа ирылахәу архәҭақәа дырҭааит вертолиотла. Раԥхьаӡа Тҟәарчал итәеит, атәыла ахада ицын атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченкои ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, ҳаамҭазтәи аибашьратә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, ар рыбзыҟаҵара аҩаӡара ашьҭыхра шаҭаху. Иахьатәи азыҟаҵарақәа рҽеихшаны ирылахәын аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥқәа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Арезерв иҟоу аруаа ркоманда штабтә азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы. Ҳара аус ҳуеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Араҟа еизахьеит Тҟәарчал араион иаҵанакуа арезервистцәа зегьы. Уажәы-уашьҭан аҳәынҭқарра ахада дызҭатәоу авертолиот тәараны иҟоуп абри ижәбо адәаҿы. Уи иааира зегьы азыԥшуп. Аԥсны Ахада дызҭатәаз авертолиот данҭыҵ, аруаа рахь иҿынеихеит. Иара иҳәеит, иахьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа шыхадоу. Ҳара еснагь ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳазыхиоуп. Аԥышәа змоу аруаа шәрацәаҩуп. Шәԥышәа еиҵагылоу абиԥарақәа ирымыжәдалароуп, иҳәеит Ахада. Иахьа абра шәыҟазаара ҳара ҳажәлар даҽазныкгьы иаадырԥшуеит Аԥсынреи ажәлар рышҟа ирымоу агәыбылра, афырхаҵара, ауаҩра, аԥеиԥш азхәыцра. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абарҭ имҩаԥаҳго арратә аҽазыҟаҵарақәа, арратә ҽазыҟаҵарақәа иаанхо, еибашьра ҟамло ҳажәлар аԥеиԥш бзиа роуаат. Анаҩс аруаа дрылсны аԥсшәа реиҳәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аветеранцәа. Дара ҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабаа азы. Иахьа абиԥарақәа еимыжәдо аҳәынҭқарра ахьчара аусқәа ирыхәо рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада аветеранцәа данрыҿцәажәоз. Шәџьабаа мыӡаат, аветеранцәа, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иаажәгаз ҳажәлар, аиааира зцу ажәлар, убри аныҟәгашьа, ақәшәашьа Анцәа иҳаиҭаат. Ҭабуп даараӡа, аманшәалара Анцәа ишәиҭаат. Макьана Анцәа ҟаумҵан иҟалар, абра иҩбо аӡәгьы даагылаӡом иахьынӡаҳалшо. Исымбои, исымбои. Шәааира ҳаигәырӷьеит. Шәаргьы иахьыжәбаз Тҟәарчал ауааԥсыра маҷуп, еиҭаҵхьеит ҳәа ус агәаанагарақәа ыҟоуп, аха аҿар бзиа еиҵааӡаны иҳамоуп. Тҟәарчал аханатә аахысгьы Аԥсны ахьчаразы, аԥсуа жәлар рықәԥараҿ есқьынгьы аԥхьа игылан аибашьраан иаадырԥшыз хәыҷи-дуи иахҟьаны ақалақь иахҵоуп, аҳаҭыр ду Аԥсны ақалақь фырхаҵа ҳәа еиҵагылоу аҿаргьы, араҟа иахьа игылоугьы, аринахысгьы шәаргьы ҳаргьы ҳрықәгәыӷыртә иҟоуп, шәыхьӡалагь ҳаргьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа иаадырԥшуаз актив рзыҳәан. Анаҩс Аԥсны Ахада Кәтолҟа амҩа дықәлеит, уаҟа имҩаԥысит аиԥылара. Тҟәарчал арезерв иҟоу аруаа рзы акоманда-штаб зыҟаҵарақәа зхы алазырхәуа ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аизгарақәа дара ирнаҭо шырацәоу, изныкымкәа ус еиԥш аус рхы шаладырхәхьоу. Хымԥада, Аԥсны ахьчара ианаҭаху аамҭа азыҳәан ҳахиазароуп зегь рыла. Уажә иахьала акәӡам ҳхы аналаҳархәуа, Тҟәарчал араион 11 қыҭа рхы аладырхәуеит, Ҵабал аҩада рхы алаҳархәуан. Тҟәарчал араион иаҵанакуа арезервистцәа аҽазыҟаҵарақәа иазыхиоуп. Иахьа аҽеизгара иамшын, егьырҭ амшқәа рзы ҳҽеихшаны ҳазыҟаҵарақәа ҳрылагоит. Уи иаҳнаҭо аԥышәа анаҩсан ҳхы аарԥшра ҳалнаршоит, рҳәон азыҟаҵарақәа ирылахәыз. Нас гәыԥла зегьы-зегь шоуп, актәи абригада, нас ара ҩ-баталионк аҵанакуеит, иҟоуп, нас, иара ақалақь аҩныҵҟа, иаҳҳәап, аибашьра алагозар, территориальная оборона ҳәа ахьӡуп уажәы урысшәала иуҳәозар, уи нас ихьчатәу аҭыԥқәа зегьы-зегь аанкыланы, аӷа дкылсны даламло, иахьӡу ахырӷәӷәарҭақәа зегьы-зегь иаҳдыруеит, нас аҩныҵҟа иалахәқәоу абри 3-4 шықәса, нас уажә хәыҷык иныҟәахьоу зегьы-зегьы рдыруеит, акы аалеит, иахьцатәу аҭыԥ зегьы-зегьы еилырганы иҳамоуп. Ҳара иҳамоуп ашьха аганахь иныҟәартә иҟоу агәыԥ, ихыҵны ицоит, иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны, нас адырра ҟаҵаны, нас еиҭа гәыԥ хагаланы, абас, нас ари иара иҟоуп, иахьа мацара акәымкәа, ари шықәсык аҩныҵҟа, нас Аԥсны аҳәынҭқарра уажә амра агылара аганахьала иҟоуп имҩаԥаҳго ас еиԥш иҟоу арраҵара. Егьыс, нас, аҩныҵҟа ҳара ҳанеизынхо, ҳхаҭа имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым ацәҟьа кыдҵан аихсрақәа егьи аныҟәарақәа егьи. Абас, ари зегьы-зегь ҳазыхиазароуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аиқәырхаҩцәа, аҳақьымцәа, ашьаҟауаа, атехника, аҳартиллериа уҳәа ахырхарҭақәа рацәаны ахархәара зухоит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан. Аԥсны Ахада дызҭатәаз авертолиот дтәеит Кәтол ақыҭан. Атәыла ахада игәеиҭеит актәи абригада арезерв аруаа аҽазыҟаҵарақәа ишырзыхиоу, абригада аилазаара, иара убасгьы азыҟаҵарақәа рзы шаҟаҩы еизаз. Атәыла ахада изеиҭеиҳәеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Лизберт Порцхологлы. Бадра Гәынба арезерв аруаа ацәаҳәа иахьықәгылаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшуа ауаажәларратә позициазы. Шәара шәыбжьара ирацәаҩуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ишәымоу аԥышәа изызҳауа абиԥара ишрымажәдо ала агәрагара сымоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Ҳреспублика акәша-мыкәша аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаӡам. Қырҭтәыла анапхгара иахьа уажәраанӡагьы аибашьра иаламгарц азы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵармҩӡац. Убри еснагь агәаҽанызаара аҭахуп, иҳәеит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ. Ари хықәкыла уахәаԥшуазар, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара, ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаара аӡбара иазкуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа зхы алазырхәыз зегьы. Ара ишәылагылоуп аветеранцәа, 32 шықәса раԥхьа Аԥсны аџьабаа ду инҭагылаз, ахлымӡаах ду инҭагылаз, зхы-зыԥсы еибеигӡакәа ҳажәлар зыхьчаз, аиааира ду ҳзаазгаз. Ара ишәывагылоуп шәыҷкәынцәа, абиԥара ҿыцқәа, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра, агәыбылра, афырхаҵара рышәҭоит. Сгәы иаанагоит, иахьа инаҳгӡо аусқәа уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш иахәап ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Қырҭтәыла иахьа уажәраанӡагьы аиқәшаҳаҭра, аҭынч еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарымҩӡацт. Уи иаҳәо рацәоуп, уи иаҳәо 30 шықәса раԥхьа ҳҳәынҭқарра зҭагылаз ашәарҭарақәа џьаргьы имцацт. Иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазароуп, ас еиԥш иҟоу агәҭакқәа аӡәыр иоуазар. Ҳара инаҳгӡо ҳҽазыҟаҵара, уи акомандирцәа реизыҟазаашьа, русеицушьа, атехника ахархәара, абџьар даҽазныкгьы ҳнапаҿы икны алҵшәа бзиақәа аарԥшроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа ҳхы анрылаҳархәа, ари иаанарԥшуа рацәоуп. Иҟалааит аҭынчра, иҟалааит аманшәалара Аԥсны! Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Очамчыра ақалақь ахь. Араҟа араион ақыҭақәа зегьы рҟынтә арезервистцәа еизахьан, иазыԥшын атәыла ахада даазго вертолиот ааира. Уи антәа ашьҭахь Аԥсны Ахада диԥылеит Очамчыра араион ахада, иара изеиҭеиҳәеит аруаа зегьы еизаны ишыҟоу, анаҩс рҿынархеит ацәаҳәа иқәгылаз азыҟаҵарақәа ирылахәхо аруаа рахь. Араҟагьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аруаа дрыдныҳәалеит, иҳәеит аиԥш зеиԥшу азыҟаҵарақәа аҳәынҭқарра ахьчаразы ишыхадоу. Анаҩс Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан аҭыԥан имҩаԥыргараны иҟоу аусқәа шҵоу. Уи атәы дазааҭгылеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Лизберт Ԥорцхологлы. Ари аҽазыҟаҵарақәа мҩахысуеит хҽазааҵратә тәқәа рҿы. Избанзар, ара иалахәхоит бжь-бригадакгьы, ихазтәи аполк Тҟәарчалтәи. Абарҭ зегьынтәырак ахысрақәа егьи финальный ҳәа изышьҭоу етап ҟалоит уаҵәашьҭахь Ҵабал Елыртәи аполигон, Аҽымарда Гагратәи араион аҿы. Аибашьра сара сахаануп, салахәыртә еиԥш ақәра сымамызт. Избаз рацәаӡоуп, исаҳаз рацәаӡоуп аибашьраан. Аҿар ҿыц зшьапы ихызго рганахьала, нас, ишеизатәу, иахьеизатәу, анцәа иумҳәан, џьара шәарҭарак ҟалама, хы шымҩаԥгатәу, абри зегьынтәарак абҩыза аҽазыҟаҵарақәа роуп иаазырԥшыша. Агәаанагара сымоуп, ус еиԥш, иҵегь инарҭбааны, еиҭах ҳгәы ҳҽанҵаны, азыҟаҵарақәа еиӷьны аԥхьаҟа амҩаԥгара шыҟало ҳәа. Аԥсны Ахада аруаа дрылсны аԥсшәа реиҳәеит, ирзеиӷьеишьеит раԥхьа ишьҭоу аҽазыҟаҵарақәа рҿы аманшәалара. Уи ашьҭахь Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ имҩа хан Гәдоуҭаҟа. Араҟагьы арезерв иҟоу аруаа ацәаҳәа иқәгылан, араион ақыҭақәа зегьы рҟынтә еизеит мҽхакы ҭбаала. Ар рполковник Роман Цыгәба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит еизаз аруаа рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо, иҳәеит азыҟаҵарақәа арратә техника шаладырхәуа. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ аруаа рахь ихы рханы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит, иҳәеит ҳтәыла ашәарҭадара ҳара ҳнапы ишану. Хәымш иалагӡаны иҟало арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит уахгьы-ҽынгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Давид Аҩӡба, Рамо Камкиа, Давид Ҳашыг, Адам Рџьениа, Алиас Корсаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба Кәтол иҟазаара иалагӡаны ибеиӡеит ашьақәыргылара иаҿу ақыҭа хадара ахыбра. Араҟа иара изеиҭарҳәеит аусурақәа аныхдыркәшалак ашьҭахь ишеиҿкаахо ақыҭаҿы иҭахаз рфотосахьақәа ахькыду ауада. Иара убасгьы хазы иаԥҵахоит ақыҭа иалиааз ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирызку ауада. Бадра Гәынба иара убасгьы дҭааит Кәтолтәи абжьаратә школ, дхырхәеит ашкол ашҭаҿы игылоу жәлар реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Гәаланӡиа ибаҟа амҵан. Анаҩс ашкол уадақәа дрыҩнысны ибеит аҵаҩцәа, ахаа-мыхаақәа рзааихәеит. Бадра Гәынба аҵаҩцәа амҵәышәымпылгьы дрыцасит. Иахьа даҽазныкгьы иазгәасҭар сҭахуп, ари акомандирцәа реимадара аус иахәоит ҳәа изаҳԥхьаӡоит. Ижәдыруеит, Аԥсны аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо Егры Ингәыри рыбжьара ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Абыржәы ҳаҟан ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал, уаагьы абригада ахаҭарнакцәа еизеит, имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу адҵақәа рынагӡара. Абра игылоу абжаҩык иаҳа шәветеранцәоуп. Аԥсны иалсхьоу ауадаҩрақәа збахьоу шәоуп. Аҳәара ҟасҵоит, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра ҿыц ишәывагылоу шәҩызцәа, ҳтәылауаа ирызнажәгарц азы. Амрагыларатәи афронт иаанарԥшыз афырхаҵара, агәымшәара иабзоураны, ҳауаажәларгьы ԥыҭҩык еиқәнархеит, иара аибашьра дуӡӡа аиааира азыҳәангьы акыр аџьабаа жәбеит. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иҟаҳҵахьоу азы агәаҭаны, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо азы ԥхьагәаҭаны, даҽазныкгьы аҽазыҟаҵаратә усмҩаԥгатәқәа амҩаԥгараҿ шәхы хрылашәырхәыз ҭабуп даараӡа. Иманшәалахааит шәус, иманшәалахааит ҳус, ҳажәлар рус ԥшӡахааит. Ара атәылахьчара иаҵанакуа аподразделениақәа реимадара аусқәа мҩаԥысуеит, ижәдыруеит, ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа уаанӡа иҟаӡамызт, хымш иҭагӡаны, ухәи ҵхи, шьыжьымҭани ҽни абри аус амҩаԥгара ҳаҿуп. Доусы иааирԥшыз ахдырразы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Џьабаа мызар, ауаа рыԥсы еиқәзырхо, ԥсҭазаарак зыхьчаз ҳәа асектор иаԥсоуп. Шәара шәус, шәпрофессионалтә хәы нынажәҵо, уи аҭынч аамҭа анакәны Анцәа иҟаиҵааит, шәманшәалахааит, абзиа ду ҳәа шәасҳәоит. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба Гагра араион Бзыԥ аҳабла арезервистцәа рахьҽеизырго аҭыԥ даҭааит. Азыҟаҵарақәа ахьынӡазых иагәеиҭеит. Верховный главнокомандующий. Ибзиаӡаны ҳазегьы иаҳдыруеит, иахьа уажәраанӡа 32 шықәса иҭагӡаны иҳамаз ашәарҭарақәа џьаргьы имцаӡеит. Ижәдыруеит, ақырҭуа ҳәынҭқарра инанагӡо аполитика, убри инамаданы сгәы иаанагоит, иашоуп ҳәагьы иазгәасҭоит, ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара амҽхак ҩарҭбааны. Ижәдыруеит, иахьа ари арра аҽазыҟаҵара иалахәуп зқьҩыла ҳара ҳрезервистцәа, ҳветеранцәа, аповестка ҳәа изырҳәо зауз, ашәҟәы зауз, ааԥхьара зауз аҽазыҟаҵара ашҟа ахдырра ду аарԥшны рхы аладырхәит. Абра рыблала ихеибабо, жәҩахырла ихеидгыло, уаҵәы Анцәа ҟоумҵан, аха Аԥсны ахьчара иазыхиоу зегьы ара иаҳбаратәы иҟоуп, ҳарԥарцәа шырацәоу, дара ирымоу агәыбылра, абзиабара аҳәынҭқарра ашҟа мырӡкәа еихаҳаны ианаҭаххо Аԥсны ахьчара ишазыхиоу аҟара. Ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа иҵегьы ирыцҳҵоит, хымш иҭагӡаны арҭ арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, амҽхак нарҭбааны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым атактикатә, оперативтә зҵаарақәа рҿаԥхьа иқәыргыланы, сгәы иаанагоит, усгьы егьыҟалоит, алҵшәа бзиа, ақәҿиара бзиақәа рыманы ишымҩаԥысуа. Так, пока. Курсктәи Белгородтәи аобластқәа рҟынтәи ахәыҷқәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иааит. Дара дырԥылеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа Аԥсныҟа раагара Бадра Гәынба дшалацәажәахьаз. Асасцәа еихшаны асасааирҭақәа ирыҩнарҵеит, Аԥсны рыԥсы ршьалоит ҩымчыбжь, ирзеиҿкаауп аекскурсиатә программа. Ари апрограмма аҩбатәи етапуп, аԥхьатәи етап аԥхынроуп, ҩ-группак ара иаан, аӡә Белгород ақалақь аҟынтәи, и Курск ақалақь аҟынтәи, Пицундеи Аҟәеи инхон. Уажәыгьы ҩ-гәыԥк ааит иахьа, Белгород агәыԥ Пицунда инхоит, арҭ Курскаа ара Аитар иаанхоит. Бадра Зураб-иԥа адҵа ҳаиҭеит, убри аҟнытә абри апрограмма ҳара ҳауп иназыгӡо. Ҳасасцәа рзыҳәан Иҿкааны иҳамоуп апрограмма, убри апрограмма ала Очамчыроума, Гәдоуҭоума, Риҵоума, Афоноума, зехьынџьара ахәыҷқәа наҳгоит, иԥшӡоу аҭыԥқәа рбара рзыҳәан. Насгьы ара аитар аҟны испециал иҟоу апрограмма ахәыҷқәа рзыҳәангьы мҩаԥаҳгоит. Аҟәа Диоскуриа рыԥшаҳәаҿы 50 инареиҳаны ахәаахәҭра ҭыԥқәа ықәыргеит. Имҩаԥысуеит аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа. Уажәнатә иқәыргахьеит 55 ҭыԥ, иаанхеит 40 раҟара. Амза 20-нӡа ахәаахәҭра ҭыԥқәа зегьы ықәыргоит. Ҭагалан Диоскуриа рыԥшаҳәа мҽхакы ҭбаала аиҭашьақәыргылара иалагоит, иаараны иҟоуп урҭ Урыстәылатәи аспециалистцәа. Абри атәы анацҳауеит Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Ашьха қыҭа Ԥсҳәы афымца станциа аргылара иаарласны ихыркәшахоит, уажәазы абетон ақәҵара иаҿуп. Агенератор ҿыц азы ауасхыр шьақәыргылоуп. Уи адагьы афымца цәаҳәақәа рышьаҟақәа шьақәдыргылоит, ацәаҳәақәа кнарҳауеит ҳәа анацҳауеит аенергетика аминистрра. Галтәи аӡымҩангагаҿ арҽеиратә усурақәа ирылагеит. Аӡы ахьацәцоз рыԥшааит. Галышьҭаара амза 11 инаркны ӡыда иаанханы иҟоуп. Адгьыл ахьҳәазаз иахҟьаны аӡымҩангага хада ааха аиуит. Абри атәы анацҳауеит Гал Медиа. Ааигәа Нхыҵ Уаԥстәылантәи аҳамҭа аиуеит ажурнал «Алашара» аредакциазы. Владикавказ уаԥс бызшәала иҭыҵуа есымзатәи алитература-сахьаркыратә уаажәларра-политикатә журнал «Махдуг» аномер шеибгоу ҳҵарауаа рҩымҭақәа рыла еиқәыршәаны иҭыҵит. Ажурнал ианылеит Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа инадыркны Иуа Кәыӷәаниа, Самсон Ҷанба, Иван Ҭарба, Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, Геннади Аламиа, Даур Начхьебиа уҳәа рҩымҭақәа. Иҳәатәуп, 2011 шықәсазы ажурнал «Алашара» актәи аномер шеибгаз ауаԥс шәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа ишрызкыз. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоуп Анапа аспорт клуб аҟынтәи «Солнечные моржи» захьӡу агәыԥ. Уажәшьҭа изныкымкәа ҳтәыла иаҭаауеит дара. Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳазҭоу ашықәсазы имҩаԥысуа аныҳәамш азгәаҭара рхы аладырхәит. Аԥснынтәи Шәачанӡа мшынла иӡсаны агәаларшәара аҳаҭыр азы имҩасит. Иахьа дара идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Памятник здесь стоит не зря. Абхазская республика почитает и содержит памятники воинской славы довольно-таки, ну, почтение. Я считаю, что это правильно. И всегда, находясь здесь, мы будем помнить. Мы поддерживаем здоровье нации, пытаемся организовать людей для того, чтобы они занимались спортом, плавали в любое время года. И у нас всё-таки курортные города, и чтобы в межсезонье, когда зима, когда, в принципе, нету людей на курортах, всё-таки, чтобы мы могли привлечь людей, чтобы они приехали сюда и зимой, поплавали с нами, чтобы им было чем заняться. Мы их сможем организовать. Ну, по крайней мере, в Анапе сейчас так. Будем надеяться, и мы помогаем Сухуму, сухумским моржам полностью в становлении. Уажәы амш зеиԥшрахо. Жәшьҭаарамза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 10-14, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.